Petis ut tibi ebuncere mei extum scribam, quo verius tradere posteris possis. Gratias ago. Nam video morti eius si celebretur a te immortalem gloriam esse propositam. Quamvis enim pulcherrimarum clare terrarum, ut populi, ut urbes memorabili casu, qua si semper victurus occiderit, quamvis ipse plurima opera et mansura condiderit, multum tamen perpetuitati eius scriptorum tuorum aeternitas addit. Equidem beatos puto, quibus deorum munere datum est aut facere scribenda aut scribere legenda, beatissimos vero quibus utrumque. Horum in numero avunculus meus et suis libris et tuis erit. Quolibentius suscipio, deposco etiam quod iniungis. Erat Miseni classemque imperio praesens regebat. 9 Kalendas Septembres, hora fere 7, mater mea indicat ei apparere nubem inusitata et magnitudine et specie. Usus ille sole, mox frigida, gustaverat iacens, studebatque. Poscit solias, ascendit locum ex quo maxime miraculum illud conspici poterat. Nubes, incertum procul intuentibus ex quo monte, Vesuvium fuisse postea cognitum est, oriebatur, cuius similitudinem et formam non aliam magis arbor quam pinus expresserit. Nam longissimo velut trunco elata in altum quibusdam ramis diffundebatur, credo quia recenti spiritu evecta, dein senescente eo destituta, aut etiam pondere suo victa in latitudinem vanescebat, candide interdum, interdum sordida et maculosa prout terram cineremve sustulerat. Magnum propiusque noscendum ut eruditissimo viro visum. Iubet liburnicam aptari. Mihi si venire una vellem facit copiam, respondi studere me male, et forte ipse quod scriberem dederat. Egrediebatur domo, accepit codicillos rectinae tascae imminenti periculo dexteritae. Nam villa eius subiacebat, nec ulla nisi navibus fuga. Ut se tanto discrimini eriperet orabat. Vertit ille consilium, et quod studioso animo incohaverat obit maximo. Deducit quadriremes, ascendit ipse non rectinae modo sed multis, erat enim frequens ammonitas horae laturus auxilium. Properat illuc unde alii fugiunt, rectumque cursum recta gubernacula in periculum tenet adeo solutus metu, ut omnes illius mali motus, omnes figuras ut deprenderat oculis dictaret denotaretque. Iam navibus cinis incedebat, quo propius accederent, calidior et densior. Iam pumices etiam nigrique ut ambusti et fracti igne lapides, iam vadum subitum ruinaque montis litora obstantia. Cunctatus paulum an retro flecterit, mox gubernatori ut ita faceret monenti, "Fortes," inquit, "fortuna iuvat, Pomponianum pete." Stabiis erat diremptus sinu medio, nam sensim circum actis curvatisque litoribus mare infunditur. Ibi quamquam nondum periculo appropinquante, conspicuo tamen et cum cresceret proximo, sarcinas contulerat in navis, certus fugae si contrarius ventus resedisset. Quo tunc avunculus meus secundissimo invectus, complectitur trepidantem consolatur hortatur, utque timorem eius sua securitate leniret, deferri in Balinium iubet. Lotus accubat cenant, aut hilaris, aut, quod aeque magnum, similis hilari. Interim e Vesuvio monte pluribus locis latissimae flammae altaque incendia relucebant, quorum fulgor et claritas tenebris noctis excitabatur. Ille agrestium trepidatione ignes relictos desertasque villas per solitudinem ardere in remedium formidinis dictitabant. Tum se quieti dedit et quievit verissimo quidem somno. Nam meatus animae, cui illi propter amplitudinem corporis gravior et sonantior erat, ab iis qui limine obversabantur audiebatur, sed area ex qua deaeta adebatur, ita iam cinere mixtisque pumicibus oppleta surrexerat, ut si longior in cubiculo mora exitus negaretur. Excitatus procedit, seque Pomponiano ceterisque equi pervigilaverant reddit. In commune consultant, intra tecta subsistant an in aperto vagentur. Nam crebris vastisque tremoribus tecta nutabant, et quasi emota sedibus suis nunc huc nunc illuc abire aut referri videbantur. Sub dio rursus quamquam levium ex issorumque pumicum casus metuebatur, quod tamen periculorum collatio elegit, et apud illum quidem ratio rationem, apud alios timorem timor vicit. Cervicalia capitibus imposita linteis constringunt, id munimentum adversus incidentia fuit. Iam dies albi, illic nox omnibus noctibus nigrior densiorque. Quam tamen faces multae horreaque lumina solvebant. Placuit egredi in litus et ex proximo adspicere, ecquid iam mare admitteret, quod adhuc vastum et adversum permanebat. Ibi super abiectum linteum recubans semel atque iterum frigidam aquam poposcit ausitque. Deinde flammae flammarumque praenuntius odor sulpuris alios in fugam vertunt, excitant illum. Innitens servulis duobus assurrexit et statim concidit, ut ego colico, crassiore caligine spiritu obstructo, clausoque stomacho, qui illi natura invalidus et angustus et frequenter aestivans erat. Ubi dies reditus, his ab eo quem novissime viderat tertius, corpus in ventum integrum illaesum opertumque ut fuerat indutus, habitus corporis quiescenti quam defuncto similior. Interim Miseni ego et mater, sed nihil ad historiam, nec tu aliud quam de exitu eius scire voluisti. Finem ergo faciam. Unum adiciam: omnia me quibus interfueram quaeque statim, cum maxime vera memorantur, audieram persecutum. Tu potissima excerpes. Aliud est enim epistolam, aliud historiam, aliud amico, aliud omnibus scribere. Vale. Est te adductum litteris quas exigenti tibi de morte avunculi mei scripsi cupere cognoscere quos ego Miseni relictus, id enim ingressus abruperam, non solum metus verum etiam casus pertulerim. Quamquam animus meminisse horret, incipiam. Profecto avunculo ipse reliquum tempus studiis, ideo enim remanseram, impendi. Mox Ballinium cena, somnus inquietus et brevis. Praecesserat per multos dies tremor terrae, minus formidulosus quia Campaniae solitus. Illa vero nocte ita invaluit, ut non moveri omnia, sed verti crederentur. Irrupit cubiculum meum mater. Surgebam invicem, si quiesceret excitaturus. Resedimus in area domus, quae mare a tectis modico spatio dividebat. Dubito constantiam vocare an imprudentiam debeam. Legebam enim 18um annum. Posco librum Titi Livii, et quasi per otium lego atque etiam, ut coeperam, excerpo. Ecce amicus avunculi, qui nuper ad eum ex Hispania venerat, ut me et matrem sedentes, me vero etiam legentem vidit, illius patientiam securitatem meam corripit. Nihilo segnius ego intentus in librum. Iam hora diei prima, et adhuc dubius et quasi languidus dies. iamque assatis circumiacentibus tectis, quamquam in aperto loco, angusto tamen, magnus et certus ruinae metus. Tum demum excedere oppido visum. Sequitur vulgus attonitum, quodque in pavore simile prudentiae alienum consilium suo praefert, ingentique agmine abeuntes premit et impellit. Egressi tecta consistimus. Multa ibi mirandum, multas formidines patimur. Nam vehicula quae produci iusseramus, quamquam in planissimo campo, in contrarias partes agebantur, ac ne lapidibus quidem fulta in eodem vestigio quiescebant. Praeterea mare in se resorberi et tremore terrae quasi repelli videbamus. Certe processerat litus, multaque animalia maris siccis harenis detenebat. Ab altero latere nubes atra et horrenda, igneis spiritus tortis fibratisque discursibus rupta, in longas flammarum figuras dehiscebat. Fulguribus illae similes et maiores erant. Tum vero idem ille ex Hispania amicus acrius et instantius: "Si frater," inquit, "tuus, tuus avunculus vivit, vult esse vos salvos; si periit, superstites voluit. Proinde quid cessatis evadere?" Respondimus non commissuros nos, ut de salute illius incerti nostrae consuleremus. Non moratus ultra proripit se effusoque cursu periculo aufertur. Nec multo post illa nubes descendere in terras, operire maria, cinxerat capreas et absconderat, Miseni quod procurrit obstulerat. Tum mater orare hortari iubere, quoquomodo fugerem, posse enim iuvenem, se et annis et corpore gravem bene moraturum, si mihi causa mortis non fuisset. Ego contra salvum me nisi una non futurum, dein manum eius amplexus addere gradum cogo. Paret aegre incusatque se, quod me moretur. Iam cinis, adhuc tamen rarus, respicio, densa caligo tergis eminebat, quae nos torrentis modo infusa terrae sequebatur. "Deflectamus," inquam, "dum videmus, ne in vias trati comitantium turba in tenebris obterramur." Vix consideramus, et nox, non qualisi lunis aut nubila, sed qualisi in locis clausis lumine extincto. Audire sula latus feminarum, infantumque irritatus, clamores virorum. Alii parentes, alii liberos, alii coniuges vocibus requirebant, vocibus nos citabant. Hi suum casum, illi suorum miserabantur. Erant qui metu mortis mortem precarentur. Multi ad deos manus tollere, plures nusquam iam deos ullos, aeternamque illam et novissimam noctem mundo interpretabantur. Nec defuerunt qui fictis mentitisque terroribus vera pericula augerent. Aderant qui Miseni illud ruisse, illud ardere falso sed credentibus nuntiabant. Paulum reluxit, quod non dies nobis, sed adventantis ignis indicium videbatur. Et ignis quidem longius substitit. Tenebrae rursus, cinis rursus, multus et gravis. Hunc identidem assurgentes excutiebamus. Operti aliqui atque etiam oblisi pondere essemus. Possem gloriari non gemitum mihi, non vocem parum fortem in tantis periculis excidisse, nisi mecum omnibus, omnia mecum perire misero, magno tamen mortalitatis solacio credidissem. Tandem illa caligo tenuata quasi in fumum nebulamve discessit. Mox dies verus, sol etiam effulsit, luridus tamen qualis esse cum deficit solet. Occursabant trepidantibus adhuc oculis mutata omnia altoque cinere tamquam nive obducta. Regressi in Misenum curatis utcumque corporibus, suspensam dubiamque noctem spe ac metu exegimus. Metus praevalebat, nam et tremor terrae perseverabat, et plerique lymphata terrificis atticationibus et sua et aliena mala ludificabantur. Nobis tamen ne tunc quidem, quamquam et expertis periculum et expectantibus, abeundi consilium donec deavunculo nuntius. Haec nequaquam historia digna non scripturus legis, et tibi scilicet qui requisisti imputabis, si digna ne epistula quidem videbuntur. Vale.